Nú, Magnús Óskarsson, borgarlögmaður, var gestur hér í síðasta þætti og sagði þá nokkra skemmtusögur eins og honum einu með lagið. Hann hóf um leið nýjan lið í Óskastund og skoraði á Sverri Hermannsson að segja eina góða sögu í þessum þætti. Við komum ekki að tómum kofanum hjá Sverri, hann er vestfirðingur í húð og hár og bað fyrir bestu kveðjur til Bolvíkinga. Hann segir hér sögu að vestan eins og honum einum er lagið og nú er eins gott að leggja vel við hlustir. Ég er svo bara til fyrir á árum að á kirkjubjörð vestra bjó ungur dugnaðarbóndi tiltekin fyrir hagsýni og ráðdeild og sparsemi. Hann bjó þar með öldruðum foreldrum sínum. Faðir hans var orðin las meir og komin í mjög að fótum fram. En kerlíkin hinn vaskasta gekk aldrei verk hendi fyrr og framkvæmda söm með fádæmum og stjórnsörum eftir því. En nú ber svo til í svartasta skandiðinu, í stórviðri að norðan, frosti 20 gráður Celsius, af öndin skreppur kallinn. Og hún er ekki fyrirbúin sem gamla veitan að nábjörginar, en hún fer að skipuleggja út í hörgul í jarðarför. Og sparði ekkert til. Og ungi maðurinn, hinn hagsýni ungi maður, hann hafði nú ekki alveg stufið það að mæli móti í móður sinni. En nú þótt hann þarf að því, taldi að tormerkjá að ráðast í svo viðamikið verkefni í slíku tíðarfari. Og myndi leiða sér auka kostnað á fleira. Rifjaði þá upp fyrir sér og heimilisfólki að hann hefði lesið sér til það að áður fyrr hefðu lík verið stöðsett til betri tíma. Ég hafði svona vor ef þurfa þótti. En kerlingin var æfið og fór óð á bækslum um íbílinn og rak hann með stór yrðum í rauða bítið morgun eftir út í kirkjuverð að taka kallinu gröf. Og þarna dvaldi hann næstu dagurinn með tiltækum tólum að berja niður úr metrist ykkur klaka að taka kallinn um gröf. Nefnum hvað, kallinn fór í jörðinu til 17 tíma og segir ekki meira því en morgun eftir þegar einn ungi hagsýni maður gaddar frá bæinn og lítur út að gá til veður, þá er umbreytingin orðið stórkostleg. Það er runnið á sunnan þýðviðri og hnjúka þeir með ódæma leysingum stóð sólarhingum saman. Og þegar á þessu hafði gengið lengið er það eitt morgun að ungi hagsýni maðurinn horfir út að gá til veður og honum var öllum lokið. Þannig hann lítur yfir marauða jörðina og kveður upp hátt svo allir máttu heyra svo segjandi: nú er gott að jarða mömmu.